Listen to the good vibrations. Do you hear the crazy game? Do you smell the... Super, malo se dobimo, malo se družimo. Dva dineta pa jaz smo poklicali pač tiste razložljive, kjer so bili pripravljeni pa kjer so lahko v tem času. Težko sploh opišem to. Zelo fajn je igrati z bivšimi soigravci. Škoda, ker nismo mogoče malo bolj pripravljeni, malo boljši igra, ampak dobro, ni bilo tako slabo. Just sing along. I feel power in my soul. My heart beats for basketball. Hear the proud Slovenian call. Feel the heartbeat of my soul. I feel power in my soul. Mislim, da je to en lušten uvod za Eurobasket, kjer bomo navijali za naše osvojilo medaljo. Mislim, imamo dobro ekipo, pa še doma igramo, navijači so srca pri stvari, tako da mislim, da letos je naš moment. Danas imam osjećaj da smo mi ipak ušli nabrijani na utakmicu, osjetio sam malo možda kod domaćina opuštanje, ali ako se ne uđe unutra u bilo koju tekmu maksimalno ne može se pobijediti. Kad smo se vozili autobus i sve to lipo, Lopez se razgovara, ali nemojte se zajebati, to ćemo dobiti. È stata meravigliosa, è stata un'iniziativa stupenda, direi che siamo rimasti a bocca aperta. Per me era la prima esperienza, ma penso che sia stata così anche per i miei compagni di squadra e direi che devo fare i complimenti a chi ha organizzato questa cosa qua perché è stata una cosa veramente meravigliosa. Chiamiamo uno di là, uno di qua, ci mettiamo a posto! Ja, Jagoda ga ni dal, ne? Ja, jaz se tudi tako mislim, da Jagoda... Ti pa ga tudi nisi dal? Ja, jaz se tudi nisem javil. V bistvu so bili vsi najboljši, no? No, to pa definitivno. Upam, da smo mi tri ambasadori, štiri v bistvu z Markotom naredili en dober posel, pa upamo, da bo čim več odziva, da bo čim več ljudi prišlo pogledati to evropsko prvenstvo in Slovenijo v tem času.